Нарҭаа захьӡу ашкол хәыҷқәа рырҿиаратә конкурс хықәкыс иамоуп изызҳауа аҿар афольклор агәыбылра адыркра, рдыррақәа рхарҭәаара, рырҿиаратә ҟазара аизырҳара. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит хеҭапкны. Аконкурс шуп иара аноминациақәа ԥшьба рыла. Актәи аноминациа аҟны аҭааратә шәҟәы, ахәыҷқәа нас емблемақәагьы рымоу, хықәкыс ирымоу абри аарԥшрас, абри аҭааратә шәҟәы. Аҩбатәи аетап номинациа иахьӡуп азҵаареи аҭаки. Араҟа нас Нарҭаа ашәак рҟынтәи нас азҵаарақәа аагоуп, хызҵаарак, дара ирызшьоуп, 2-2 балл зыршьоит зҵаара цыԥхьаӡа. Ахԥатәи аноминациа иахьӡуп зыӡбахә ҳәада. Аригьы нас Нарҭаа репос аҟынтәи алкаақәа ануп, ахәыҷқәа рхала ирдырроуп зыӡбахә ҳәо. Уи нас аԥшьбатәи аноминациа иахьӡуп, нас раион цыԥхьаӡа ишышаны ирымоуп, дара Нарҭаа рыбзазашьа аҟынтәи иааго, аха Очамчыра араион хаҭала иҳацҵоуп ҳара аласа алых аԥсуаа рыбзазашьаҿы рхы ишадырхәоз. Очамчыра имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын араион ашколқәа рҟынтә 15 команда, агәыԥқәа шьақәгылан 8-ҩык аҵаҩцәа рыла. Аконкурс апрограмма ԥшьыхәҭакны ишьақәгылан, аҵаҩцәа заа иалырхыз атемала иқәгылон. Очамчыра араион ашкол хәыҷқәа зегьы аалархәны имҩаԥысуеит Аԥсны аҵара аминистр ақәҵарала имҩаԥгахо сынтәатәи ашықәс азыҳәа Нарҭаа ирызку аепос аконкурс. Аԥхьатәи аетап аҟны нас ашколқәа рҟны имҩаԥган, уажәы имҩаԥаҳгоит араионқәа рҿы. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа ирылахәыз ашкол хәыҷқәа адырра ҳаракқәа шаадырԥшуаз. Иахьатәи аицлабраҿы иалкаахо акомандақәа рылахәхоит Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу ареспубликатә еицлабрақәа. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.